Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Skang thaoh wo aini YouTube channel nai tongnai joto chini Bru jati, Mizoram, Tripura, Assam, India, India ni phathar tongnai bai, hing khe je bo Kaubru no nai ye bchi tongnai rao no khakchangmo hambai phi ou. Tini yo nrao no kautma sa ye khnarima hing ye chung chounglai tongmo khe, taklai bosi saisi ni kholpheh tham wo bo Skang Yapri Adventist School hing ou. Bo school khe Kanchanpur sub division, North Tripura wo se tong ou. Boro ni ching ye class 10 joma wo khrouh 16 exam naima wo khrouh 16 exam ye pass ou. Bo school khe keha government recognized school phung ya, keha beton ri ye abo khe ye master krung krung khe ye school run, school phung ye tongmo phung ya, are pho school tre gboi ni mmung wo khe ye nang sna, boro ni satro tre gboi yo registration khe ye exam wo khe ye kaham khe pass ba ye tini yo headmaster bai khe kauma salai ye, nrao joto no nari mchu phi ou, are ong ba ye boro ni ching ye snunglama, siyama, nrao nangkhaohmo gbangma no tongnaima chung aboro wo yaphang ching paithaohmo jora wo nai tongnai hing palma sai phi ou. Khe skang thaoh wo sir, nini mung chung no se nari mai sing khe. Aini mung khe Vanlaldiana Molsoi. Nini qualification snungmo rao khe bsa ha? Aini qualification khe PU. PU hingmo khe ta skal ni kau bai khe class 12, akhe khe pre-university phi ou, PU hing ou. Abo bai school bo class 10 jora no choungnai ra di, ta skal ni class 12 nai rao le, class 10 nai no le phrungmai nai de. Chung abo rao khe isap khe ye pass salai thanng nai hing khe, joma wo bo school wo, bo school wo staff ong khe ha phrungnaima le khrouh suh ka phi? 12 jona, khrouh ching. Khrouh ching ni kau wo. Hing khe boro wo bangma sing le class bsa ha bsa ha bai tong? 10 ni tola pho tong ou, 10 pass pho tong phi ou, BA sa. BA le khrouh suh ka phi? BA khe khrouh ba. BA khrouh ba, tre khe class 12? Class 12, class 10, class 10 ni tola. BA khrouh ba kau ong khe class 10 ni tola pho no tongpai ou, abo bai bo school no kaham khe hinglai tong ou. Hing khe BA ni khui ye bo ta skal ni nangmo ma master ong khe nangmo DLED, BEd, TET hing di ma rao le painai de tong khe. Abo dei rao le chini thing le kroi khou, chai bo government ni sujuk maimo rao bung phi ya khe, emne snungnaima khe bo abo dei khe sujuk kroi ong ba ye, abo dei khe ma rao pho chung le khe mai ya khou. Arno ta chung si tong ou, master ong nai khe ta skal le BEd, TET, DLED bodei rao nang ou. Are pho abo kroi bai, tini yo kau khe training kroi sing sna, training kroi bai pho bodei khe kaham khe sak khe phrungmo bai, taoh bo taklai ni result wo kaham khe khlai phi ou. Ong khe bo satro bo bangma sing le bo chini displaced camp, sornathi mani ong tong ou. Mma-mpha je chuh ya pai tong ou, beton rao le bre bre khe rilai ye, master rao le bre khe ri phi toinglai mai. Je chini taoh wo jora wo rilai maimo le sa se kom, abo khe class 10 rao ni tola khe saisi broi rao. Abo khe class 10 rao khe saisi broi rzaba rao. Abo khe class 10 ni sahka class 12 rao khe borao khe abo saisi ba. Taoh khe taklai ni jora wo skang rao le abo slái kom se. Arpho taklai khe abo dei khe khe ye BA rao khe saisi ba. Abo dei khe rilai se, abo dei khe MA pho no keha chini tongphi ou, abo bung no khe saisi douh rimai ou. Ano taoh chung khna ha, chung thaoh khe MA rao school wo tong ou, bung khe saisi douh, BA rao khe saisi ba, tre abini tola khe saisi broi rao hing khna ou. Taoh skal ni beton chumo rao no choung ye, je thing zaga wo pho saisi chini pah ha sahka ongmo wo. Tini class 12 phungthou, BA phungthou, saisi ba chouh rao bai jrom soi ye jati ni baoh khe tangpai ye tong ou. Boro, bo bai no tini kaham khe ye satro pho no pass phi ha, are ong bai ye ong khe samchumo tini jora wo le government dei mondoli dei rao thing ye bo master beton phungthou, cheha rao ni phungthou ha nangkhouhmo abo dei ma khe maima rao tong. Taoh wo le kroi khou. Mondoli dei yo emne le, bo chini Seventh Day Adventist mondoli ni tola dei khe no chung hing le tong ou, arpho church school khe ye, taoh khe satro rao je brao maimo ni dei yo se, aboro se baohkhlai ye rilaima tong ou. Ano taoh chung khna ha, bo mastor ni khakchang sing le hing sna, bo khe keha pho nangkhruhnai kroi, bo cheha rao kho khonoi tuisamo bai se touhkhuh khe ye, bodei khe phrung ye rilai ye tong ou. Hing khe tre ang samchumo bo mondoli ni school no are pho government abo recognize khe ri ma rao uaisuh choung ye de nai ha, hing khe sasamo rao pho de tong ha. Sa le sasa ha, bo government no pho chung apply khe ni hing ye rai le rai ha. Abo se chini problem khe, purbe phuh wo khe chini khe nachi. Abo khe ong thing yo chung khe aboro wo sujuk mai ya. Abo dei khe kor khe ri mai ya khe tong tong ou. Taoh bo ba permanent rao ongsa thanng khe bre no chung rai le rai tong ou, abo se sorkari ni dei yo taoh sa dei TET rao, B.Ed rao chung taoh kroi khong tong ba ye bre no chung sapai mai ya kho. Buskang wo le try le khe le khe tong. Arno, tini khamakha tai skal ni school ong khe recognize khe nang ou, taoh wo pho, brao class 10 exam wo pho bo school ni satro ong ye aro wo pore ye, bini mung wo se. Bo taklai bai khe joma wo bo school ni mung wo soh khe class 10 exam wo waisima ong thanng se. Waisni. Waisni ma khe ha. 2017 sing. Boro wo bangmo sing le exam bo yo bangmo sing le pass de ong, bangmo sing le fail de ong. Bangmo sing pass o. Khe boro wo 2018 wo khrouhha fail o, pas jona candidate wo. Hing khe 2022 wo at jona wo khrouhchai yo khrouhdouh, khrouhnoi fail. Abini khui le pa 100%, 100 no pass ni. Ano taoh jora le par ha pass mo hamsa no phai ou chung nai nai sing khe, tini government school rao no saya pai ya, brao ni master lo ha krung sroh, qualified sroh, B.Ed, TET rao pai ya sroh, beton kchu. School property kaham ongphi tong pho class 10 exam thing yo le fail fail khe nai bang ou, are khe boro wo qualify nai pho bang ya khuiphi ye, bo school sing ye exam khaohphi mai ya ye se bini mung wo khe se exam ma tong pho. Kaham kaham khe exam ye pass mo le, abo brao exam wo school phrungmo saohthaih mi ya aro wo master rao ni saohthaih mo se klái ou bo le ne. Chini maimon jora wo chini master rao pho saohthaih no ja ye. Jepho brekhe ye brao no chaya chuya kangal gorib jang jang thanngmai ya, khama rao thanngmai ya, chal rao thanngmai ya rao no brekhe ye chung tuisa maimo tongno hing ye chung master rao pho saohthaih lai ja ye, je gothemo dei khe phrunglai ja mi. Khe tre the sumchumo khe bo se, bo suh staff tangnaima tangsong pal khrouh chingnoi ka ou. Ada bo ni slái class chu no bang baska. Abo rao le tini phrunglai thing yo, tuithailai thing yo le khokchimo de tongphi? Khokchi ya, jepho ang pho class tola hing phi pho ang no mung wo head khe phi te ang ba. Khe aboro je ang sa dei. Khe wai wai ni le brao ni suggestion dongnaiha, brao ni choungmo, brao snungphaimo, aini slái le kchuba. Brao ni choungmungma rao pho no lalai no, je gothemo dei khe mililai ye, snung, phrunglai ye, tuithei ye, tuidulai tong. Hing khe tre the sumchumo khe, taoh wo bo school dei khe khokchimo le tma tma khokchimo tongphi? Taoh wo khokchimo le tai hing sa de, skang thaoh khe bo recognize. Mane ma bo bini sorkari ni school ong ya, private recognize rao ong ya khe khokchimo tong ou. Aboro chini nangmo taoh wo tong ou. Abo dei khe taoh wo chung pho no skang le refugee dei khe nathi dei khe tongmo ba, taoh le chung pho permanent ong sa thanng khe, tini chung pho je government ni norms dei, facility, ma tma abo dei khe ma rao pho chini pho nang le tong ou. Taoh wo chung khokchimo nangmo se ha. School property rao pho gbangma se nang ou tai, ang classroom rao pho nrao no phnuh nai. Abo classroom rao pho nai nai di, mungha uang tring kroi, abo nrao bench rao nuh nai, achouhthai brao achouh tongmo abo pho sorkari school ni khui yagmo se sna. Sorkari school, abo tre khe lasi ya khe thanngmo la hing ye, abo bench rao pho achouh ri ye te msi ne. Boro tini bo school rao rang tuisa ye bano maimo ya abo. school, sorkari school ni khui yagmo no la hing ye khe tongmo kau se. Aro bo yang last ni tre sungchumo le bo se, chini Bru wo phungthou, chini Bru area wo phungthou, sorkari school, sorkari master mai nai gbangma tongpai ou. Qualify kchu kchu, beton kchu kchu nai pho tongpai ou, are pho brao ni school bangmo sing le nouhsing yo poing khi khi thanngmo, msu khi thanngmo, khungkhroh temo, phiao ya khung thanngmo jama school sing bang ou. Abo dei khe ma master bai abo dei khe ma chini Bru para ni master, chini Bru ni jer phungthou being jati phungthou abo dei ma no le kau kchaih mchumo le majama, brekhe kchaih mchu khe. Are no, bo bangmo sing khe school, abo dei khe master chung baithang ching baithang pho mailai nima tong ou, khe tre ada zaga wo le bini paiji pho jati pho nung khna. Khe abo dei khe chini bo pahari yo, hathái yo, master ongnai rao khe besi bo saohthaih ya hing phi khe bo ang samo, gothe ya dei pho nung mai ou, are phi pho mai khe brao tongmo bai brao phung naima rao pho chal ba ada le abo dei khe dai bai phaimai ya de, ma de abo dei rao pho no tong ou. Khe ang brao no kchaih mchumo rao, sa mchumo rao khe, tini yo baithang ching baithang chung mailai khe, khe tre beno le non chung samai ya, saoh ching saoh chung phrunglai naima rao master rao chung mai ming khe, tini yo, chung je chini maimo ni jora wo saohthaihlai ye chini jati bongso wo pokar ong nai, abo dei khe sikito ni lama wo tre chu ye chung pho beno se ruhphrehma tongmo ba, chung le ruhphreh se slái ya. Arpho beni tola wo chung hing ye tongmo ni bsing yo chung pho, nung master ongnaiha, ang master ongnaiha tuisa khe, chini aini maimo jora, nini maimo jora, abo dei khe chung phrunglai khe, taoh sisa le chini Bru, sak mainai chraiha rao pho, chini takhu bongso ni bsa pho, upokar ongnai hima chung ou. Khe abo dei khe chung Bible rao pho ma saphi ou, Christian rao Bible wo khe chung nuh ou, bo Bible wo chung sa wo nuhmo khe, nung je ba samung pho, ongra thou, nung bkha bai khe tang. Ang bo ye chung jeba taoh master, ongse master ong ya pho, jeba samung chung mainai rao pho, chini bkha bai khe tang ya khe, bkha ri ya ong khe, tini yo chini satro rao chung tangmo tola ni brouh rao pho mainai, brao thing yo, problem souhphai tongmai ou. Are ong bo ang tini yo samchumo le, joto tini yo, baithang ni master ong ye tongnai rao, tangnai rao, brao no samchumo le, kchaimchumo pho nung ha. Le, tini yo chung ching chung, chung pho brekhe aba kalai ye yapri se nai, abo no chung choung ye, chung chakri le state pho master nung khna, akhe master wo pho no primary pho mai ou, abo dei khe middle dei yo khe pho SB, JB, abo dei khe pho nung mai ou arpho. Tini yo je chung maimo ni dei yo khe, chung khaphang bai khe tang khe, chung, Isor arsiba ri nai, Isor sabo ri nai ya, ma chung. Khakchangma suh khe ma tong khe, joma wo sir nung master ongmo, bo simsuh kaha no bodei khe ye beton pho wang tring pho kroi thaih khe ye khasa khanang ya bai khe master pa rong sa phaimo. Bo 1998 ching yo phaimo ba. Ti taklai bai khe kolpheh ba. Kolpheh ba. Sathaoh ya. Sathaoh ya kha. Bo si kolpheh ba sathaoh ya. Jati ni baoh panda wo hing ye, bini rungmo simo no khuikhlai ye, khasa khanang rang pho mai ya, ri pho mai ya, staff tangsong pal pho kaham kroi, khuiphi ye, school nouh kaham pho kroi bai khe ye, bo suh khe ye kaham khe sakthaih mai khe ye, bo siboi class 10 bo school ching ye tre boini school wo exam ri ye, registration khe exam ri ye, pass ri sa ye phaimo bai taklai pho, taklai khe 16, taklai no gbang thaoh ne? Taklai 16, exam wo 16 sring pass ri ye, khephi mai betha khakchangma suh khe ma tong ou. Aro mai ang kchaih mchumo le chini Bru officer khe education department pho gbangma mai ye tongnai tong ou. Abo dei khe district level, state level ni houhgra education pho chini Bru ro Tripura tongpai ou. Aro bai ye nrao brao, bo video no nuh mi se ha sing khe, phai ye naiphai ye bo school wo panda pho nrao samsing sa kaukti rimaimo, sakthaih maimo rao tong mi sing khe, betha khe hamnai ma choung ou, aro bai ye je nai tongnai no khakchang kong so khakchang ha.